via Giuseppe De Felice 50. Zu Jani, pizzetti, arancini su pronti! Ma stai facennu i cattucciati, a pizza a tagghiu e i scacciati. Na menzuredda e gghiemu a tavula calda. Oggi supplì e scacciata di spoglia. Maurizio, adduma u fornu e ancumincia a mpastari, oggi è sabatu, almenu 200 panetti. Jaffio, isa a saracinesca e adduma i luci dâ sala, ca i cristiani ancumincianu ad aviri fami. Storia di qualche decennio fa. A saracinesca non si isa cchiù. U zu Janu pigghiau u postu nta pizzeria Il Paradiso. Cu sapi chi c'è cchiù a via Giuseppe De Felici 50.